ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯁꯤꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯀꯅꯨ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯆꯠꯅꯕ ꯃꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯉꯥ ꯅꯣꯡꯍꯧ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯉꯥ ꯅꯣꯡꯒ ꯍꯤꯗꯥꯟꯅꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏ ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯇꯨꯞ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯨꯕ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯊꯣꯛꯈꯩ ꯆꯨꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯅꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯄꯥꯠ ꯌꯧꯒꯗꯕ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯨꯕ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯣꯏꯔꯦꯜ, ꯆꯦꯛꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯣꯝꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯊꯟ ꯊꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯦꯛ, ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤ, ꯊꯔꯥꯏꯀꯣꯛꯄꯤ, ꯊꯔꯣꯏꯅ ꯄꯥꯠꯄꯥꯜꯗ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠꯀꯤ ꯄꯥꯠꯌꯥꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥꯟꯊꯛꯇ ꯍꯩꯅꯕ ꯑꯆꯠ ꯆꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯔꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯉꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯔꯩꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯟꯒꯨꯝ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯇꯥꯎꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯏꯔꯣꯡ ꯂꯧꯅ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠꯀꯤ ꯄꯥꯠꯋꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯄꯥꯠꯄꯥꯜꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯋꯥꯀꯠ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯈꯥꯛꯂꯤ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯏꯅ ꯆꯨꯕ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯇꯨꯞ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯥꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯋꯥꯏꯊꯧꯄꯥꯠꯇ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯔꯦꯡ ꯁꯝꯖꯪꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯈꯤ꯫
Chingu layoivana taivang mika samu mayok yaruvada afavana fattava oire makok mapa adwaida ibru tubi lai pakbati long machin tubaduna khetlaga long adu laiji irol nungda lukhi kudak aduda long du mayai tigangda teklaga long dugi machin tumba maya singadu loina keli ibdo tubi laiden pakbana thona launa amtang san iroi khongkum asawa amaga loina khonglai makol tavda chawwa ingangakna kari mato langone ki sidi aidi lemlenga oirevot ninglubani masidi saring samjambi nate kari oiramgani sanau macha oiravra mahausadagi tinkhet laikhet fu oiruvana hojik faw maha masa khangjade magi longna pankivadu ibdo tu wi laiden pakhangbani haiba amamba marak aduda ingakna yengtuna lei handamukti atia segai makai akan ban nongkhong amaga loinana lejevi thaduna magai fanglakle nongthang usung mangalda waithau patki ifak iyaida masana hiang hiden oi makokna laiden oi machi chirong longdana fifi kamduna mayada maibul ho amamba marakta safunglakpadu chaw mamit makna ure tawriva thodo aduda chawwa wangang pathoktre maya launa kaduna ingakna mamambokpudagi amukta ujadrivanina ibdo pakhangbagi masik mangalduna mitfam hongba ngamjade langon chamnipa langon va koloi minglenna chanipa loinava ibdo mana mayada maibul fifi launa kamlakle lamhenwa namu taivang yetki lamdang oivasi jaivi jaicheng pigi khan ningsha hondorakle ibdo magi hondorakpa ningsha aduna chaw masadu chingsilure madu chingsiluvada chawwa masadu khambi maina chakpagi maisa lising fawbugum phawrakle ona thoina leirai mapanda khangli taivang oibu jaivi chekeng piramlaga ibdo pakhang madi laiji irolunda lukre chawbudu o khongkai kable jaivi chekeng phanglavada masa pumba ona thoina maina chakpugum maisa fawri nongnikla masadu chorhange khan makokta tukpa yempaktu laktun langthokhi waithau patki laiji irolunda lupli adubu masada fawriba maisadu kokpa leite magi loinavi nuksitombina pato kumkhino mangnungaite haina haikibadu ningsinglai adubu magi nupina haiwa wahisingdu kanadrava matamasida mamal leivugum phawrakle wahan thokhang yaw yawbugum masada fawri kari nungino haibdu yore ona thoina maisa khanglaga taibang wakhal tadana chawwa waithau pat aduda taduna lei asumna nungjugi ahingdu haukhre mathanggi numit ke ayukta nongbudi chujarasu hana churamba nong adugi changdudagi khara pathare ayukta patukumlakpa mioi kharana patpalda chawvana wakhal tadana lerambadu thengnarami mahai mahai hainarami sidi thiam konjingi chawbani magi maong sidi kainomani layok tinokpa yawba mali asi haineraduna mayam changduna chawbu mayam tana thinbirei ayuk aduda thambal amadi nusitombina phibam chadana patagi mayam changduna thanglga purakpadu uvada wangang bathokidre chawbugi sagagi alsingdasu pautavada chelaklami akhang ahei amaiba amaivi tanaduna koichen cheli chawbudi wakhal tada famduna lei mayam changduna laikananava amaiba amaivi thiba honari nungsitombidi mapuroibugi matau aduda yengba ngamduna kapkhai kaplamlaga wakhal tadana leimaida wanthakre thambal mamit aniduna pina pungthum thum ima haina kapli mayam changduna amu nungsitombibu lawai luton aduda ising thaduna taibang wakhal taraknava laknarami thobal kiamdagi amaiva thonglensu wanglen pungja amagi matungda thongjinda leplare taibang wakhal tadan leiriva chaw manakta changsilaklaga khodangi mihuldu tap launa pai paivada irai laina khanglami ibudu tubi laiden fakhangbagi jaivi chekhengni haiwa jaivi sina cheithing sina maram oi wakhal tadana leidini layong asi khanglavada sagagi ahlamada langthrei maton ahum khaka isin khujai amaga purau haiduna thaudarami haibu matung inna puraklaga langthrei maton ahumdu laiwa solaga isin khujai du manungda chuplupi hojikti laiwa yawa isingdu lawai koirelda tharami ising adu lawaida thavdagi
taibang wakhal taramdava chawwa taibang wakhal tarakle mamit ani panglakle tawutabu masadu utup tabagum taduna machi lengdana lei milu ani tana mapi chadum chadum sintharakle wahi amata haibadi ngamda khonthok amata thokte leiring pumba faide mayam changduna ikoi koisina mabu famsinaduna leivdu uvada pukning nuksiba heli magi nupina haibada mawal laukhidawa he dongluvana asiguma fibam asi yaukivani khaluvada ningamdaba fauri sagai asigi ahal oiva bivatonga maiva thonglenga awai akhum taunei oja maiva taibang wakhal budi tari haibabu oiri film si yenghaidrene masa bumba marang marang langadana onthokpo fibam abu oire kamdogani masibo karamna fagani tada wafam si ai angang singi mamangdadi hainingdrabani adu tangai fadadana hairage wafam si chawse kuine hingadaba mande karinune hairisibo pikliba masasiga amasu taibang fautogi ngaiduna leiri aruba lai tubi lairen ibudo pakhangwana thaudok kumhai sanaringai waithau patki laije iyaida khutta paiba longna ibudogi mafamda longna pankivana madudagi fanglakpa chaibi chaithengni kari haiba tubi lairen pakhangba tubi lairen pakhangba matik leiba mayai henba ibudo karamna oja pambai amatadi tawiyudana chawbugi punsi chingjen sangdoknava yebi thawai kannava thaurang amatadi tawiyu pikliba angang singsigi marai fakna kadomdano numidang waigi matamda waithau fatki ipak isingda chingu magi khoyum chakthak tamge adubuni tada masimakna hekta phagani kokani haibadudi aidi ngamde tada tubi lairen pakhangwa langol laklibase atei atopa khoyum laidi natedo malem leikha ronda leiron taret surung leiron fauna ating kokna langol lakpada machi maya pana irol nungda kumlakpa ngamba kana khanghanda lotuna lei haibagi leinung lonja tilai pakhangwa hainasu kawido o adugi oibetare chawgi masada taujing hairang tihonggi matogum thagatuna ipat ipom nairiba unkoi hakchang manungdana mabuk pomna nariba mihul namana hulaga masamuuna lemneinga araubugi matogumna machet kaire masina takpadi mayai leiva ibdo maga samu mayok yarure haibani adunani tada phibam se kharalui mangjaunana haijrisi oja maiba pigliba angang singsigi khalaga amuktadi chawbu kanbiyu tada laivak changging lasi ai arepadi haijabung ngamlaroi pivaton sagai sigi piva ahalni thonglendagi hallavada chahi ani khaktani laivak changging lasi haiva thawai sina pivaton gi thamoidi kaide wanglen matam pungjabu kananadi thingluni oiridawa thawongni magi ichelda taivang pansina tauthaduna chetpani tamba ngamdawa mioibagi laivakni matam kovi lairembina amumuksu punglon tantha naiduna mioibagi laivakpu magi top topa ohiningba masak maung amada masak lepi nusitombi taibang wakhal taraklavada mapuroibagi oiriba film aduna ningba kairami piklivi thamba angang oirabasu awaba pauning kholtu khangi wadi ngangde pirangdi ihori hojikti numidang wairam oirakle khayom laknava pochang singadu yangkok amada hap waithau patava adomda nongna thili thili churiba marak aduda amaiva thonglen kaida loiroi khongdoirakdi pukningdadi jingnava ningamdavana langoi cheli uchina china waithau pat yaure kharai apakwa amada changwi laton thamduna mana ama pakhali adugi mathakta charefi angowa ama hapchili changwi laton thakta cheng khara hapi chengi mathaktana nganu marum ama khili nganu marum adugi maton adu hotoglaga langthre maton ahum machin hogairaga khili madugi manungtana sana konyai lupa konyai haplami nongpu valechilna atyagi makoi khuding fijang khali atyadagi khiglakwa nonglikna ipak iyai sinli
Numidang wairamgi khuman mana satorakpa amam angan sinaramdai angan vana lotkhraga amam bana sathoklamdai sidani khayom laknava thaurang pumba loikhre thonglen khayom du lakki thaurang lingai kadomdagi haijilaga khalakpa wakhal no khangde tawgadaba thabak tudadi khoijangda mawon khanba horakli mamit ani do uisinki hek uisinwaga mamitta loktak pat oina safong lai ibudo moirang thangjingna thodok kumhai sanarakpa matamda loktak pat ki laija isingsu tilam lairam haidana khairakpa matamda loktak ki iram khonglambu isa mapan haiduna khaidoi isa mapan natraga khonglam mapan sida ibudo pakhangbana lairembi kayaga loinaduna loktak isa mapanda sathoi tinlam lairam suna leiva loktak isa mapalda adungai ibudo pakhangbana magi langon oina leinung lonja pakhangbadagi nongdren pakhangbu oina langwali leinung lai kharova oi lairen maya kana tubi mayang thekna malem laikharon taret makta safongduna tubi pakhangwa leinung lai kharova oina langot sanarakpada loktak ta hova taumaton hukmaton chaduna ifu inei sanaduna namu taivang mi buchai taivang samu hakchangbu yotpa ngamwa pawvi laini matam ama kige moirang leifakta ivdo nongtren fakhangbana loktak nganai wada sauraduna pawvilai oina lawonduna taivang mibu machinja oina chakhiwabu mamitta urai maiwa thonglen kege loktak isa mafal fangbage mayaida laiji ising itinnariwa ahowa makhul mafam amalai mafam duda ivdo nongdren fakhangbadi nunglona nanduna sathuptuna lei wakhalna lamsiluvada mamitta haukiwa thodok pareng ahingbagum mitmangda mathang manau naina chongthorakpasi akiwa phawi sinfamna maibu oijirabasu amaiwa thonglen mamitta namu taivang mi chawa pawvilai urambadagi mamit pangthorai mathanta sonjai tawgadava ithauti tawdraga kadomdano ai wakhalsina nathaiduna puduna chetliwa asuna soladuna yangkoktagi kharai apakpadu lautharaga waithau patki mapal laija niknik laurava irenduda khayom lake thaurang tauri tanjasida taivang wakhal mapung phadrivi thambaladu yempak amatu asongwa napi marakta magi mapavu awafamda tahalivasi kanano amuksu lai haivasi kamaina tawbano khangdadi khangagi haivagi matagum makoigi mayumgi thongjindagi amaiwa thonglenna hek kanthokkiwaga masu lona amaivagi matung inarakpani piklivi nupi macha sigi mafamda asuki matik thauna lingchen ngakningaini madi yumdasu thangnaba kagi faklang marumda leplaga ngasai piwa amadi thonglen anina ayukta sanakhiwa wari singdu lona thambaldi hawdagi loi fawa tahawi wari singbul singdu tarubadagi mongonda amukka henna khangningba pokhi aduna yamna haina angang matik natana thambal magi mathau ama oina thonglenna kari tawwa haibadu uning manduna angam arai khangdakhai inarakpani hojikti chekmok laudana pukning ani choithoktana tumina yengduna lei niknik laurava ipak isen adugi isingduna magi ithil ipom naidaduna tureldagi haijilakpa tantha naina makhelangi amaiba thonglen khayomdu lakli he khoyom atingko lainung lonja ariva kobo nangi natik na yaivu nahan famda hanjinbiu nate famda tesinbiu asumna hairaga ipak erenaduda khayom adu lakli khayom du hek lakfaga atiadu tangkai tang makai nongthang kublakli maira mangal lisingna atiada ngalari masiga loinaduna nongkhungbagi ahubu makol khayom du lobudi lairaduna ipak eren aduda tawduna lei akonbada ipak irengi isingduda akanwa nungsitki sahum sisilai aduga khayomgi polamsing adu patki lairai mapalda oina ireiduna chensinduna hojikti thambire maiva thonglen makokta makut haple magi silam sinthadu mahi yandre masana khangjai ningba kaina pat leiwa adomdagi chawbu hoigi yum adom lomda mai onsilai